somsawi ferangko gibo sentai kirilia lama himtini busu habibo lamtai korea kubui ko thoma sei kelang kakelam ni thibai sungno redi sini manthai sini tongthai rangchaha reimaya khe kemai thangdi take bengdi lama Sebaik kelanai jenjal kai jomo hogi kelanai lama kebelo manai salsa iman no kui botang bocengle kabaya sanai rang sak dini ha sini manthai sini tongthai rangchaha reimaya khe kemai thangdi thapla chawi komordi